Hey, my people, no be small thing o. Yul Edochie wife wey dem dey call May Edochie don finally hands up o. E don tell im husband wey e be Yul Edochie say make dem put this mansion for sale so that dem go share the money, make everybody kuku waka im way. Since e be say the way wey the whole thing dey go, the mockery, the disturbance don too much. Say im don tire for all this rubbish. Because of that, make una see Yul Edochie face be like June and July. Yul Edochie come do face like June, July o, because of say the mansion, May Edochie with am, na dem build the mansion together. Even Yul Edochie know say there is no way im go fit pursue May from that mansion, because May Edochie na im be the CEO extraordinary. Na wetin the kukuma dey call am, because May Edochie bin dey do business when dem dey build the house together. Now, from wetin dey happen now be say the secret of Judy Austin and Yul Edochie don expose. The reason wey e be say e make Yul Edochie come beg, come tender public fake apology to im wife wey dem dey call May Edochie, na plot in order for to soften May Edochie mind so that Judy Austin go enter into the mansion, because Judy Austin don command Yul Edochie say for this im birthday, im want to celebrate the birthday for inside that Ajah mansion wey be say dem build. So Yul come look finish, come say how im go do this thing. Okay, make im come tender apology to May, whether May go accept am. So as May no come accept the apology, when e be say Yul, although sha e accept the apology, but im talk say im no go gree for that polygamy, and Judy Austin can never step her leg for the mansion. So this whole thing come dey pain Yul Edochie. Na im make Yul Edochie come go dey tell May say make May zukwa ike. Una dey see am so, see the way things dey go. Now, my people, the thing wey e dey ground now be say, as Yul and Judy Austin dem dey trouble May, May na very peaceful person. Una know say May get good friends wey e be say dem dey support am. If not so, this thing wey e be say Judy Austin and Yul Edochie dey do, e go don reach to break person down. E go don reach to send May into depression. May say the thing don belleful am. Shey na this mansion na im be the problem? Na this mansion na im be say na im Judy Austin eye dey? Na this mansion na im be this thing wey May dey give am all this rubbish wey e be say e dey give am? E say no, dem go put am for sale. Now, the whole thing now don dey done on Yul Edochie. See wetin e do to himself. A lot of people, even big big celebrity, wey e be say if Yul Edochie bin post before, dem dey comment for im post. Now, none of them dey even dey gree dey post for, dey answer am. None of them. Everybody dey avoid am like plague. The same thing to Judy Austin. Judy Austin now, frustration dey worry am. All the plan wey be say he and Yul Edochie dem plan, the thing no work. So out of frustration, now he come out, come dey call himself say he be Okuru Okarisia, Ijele Odogwu, beautiful woman, nkewa nkewa, dem kill bird, im mama fly, gbogbo tigbo. Na im she be. Na im people dey tell Judy Austin say, if you know say you sabi take care of man very well, since you sabi take care of man very well, why you no take care of Obasi? Why you no look after Obasi? Why you no pamper Obasi? Na im people dey tell Yul Edochie say, you be mumu. You are a mumu man. Why you take be mumu man be say, if you no be say you be mumu man, you for think am say, if this Judy Austin, wey e be say e dey scatter your home, e dey tear your home apart, the whole peace wey e be say e dey for your life, all don cease. If Judy Austin too good well well, and e sabi take care of man well well, how come e no fit take care of Obasi? How come e no fit build im home? Now na this mansion When e be say May don toil day and night with tears and pain, with love and affection, everything take am take build this house finish. Na now Judy Austin. Una see the way Judy Austin dey ginger. You see, when una look am very well, she has nothing to lose. She be like wetin Bible talk say, "The thief cometh to kill, to steal, and to destroy." That is wetin second wife dey come do. E no kukuma build. E no kukuma build. So person when e no build to destroy, e no dey hard am. You dey see am so. Why May Edochie dey get this patience? Dey wait patiently. Even the Rita Edochie, which is their family auntie, don hail am for her patience. Say, "May, God will bless you. Thank God for, thank you for your patience." Everybody know say this May Edochie get patience. Dey comport herself. And e no go tey, una go see her true color. This kind people wey dem quiet like this, make una fear them o. All this one wey be say, shey una know say if una look everything, the way things dey play since 8 months now, Yul Edochie no know say this whole thing go turn. E no know say the whole table go turn. E no know say things go be like this. E too say e go just buckle May keep for one corner. Then he and Judy Austin go come dey do this their rubbish. Now rather, na May, na im dey fly. Na im dey fly. Na im dey progress. Yul Edochie now, dem say e don broke. Nothing, na shaft na im remain. Nobody want to give am endorsement. E don spoil im career. Apart from all this shere were local movie wey he and Judy Austin dey deceive themselves, say dem dey for location, dey act. And that kind acting wey dem dey act sef, the grace of God is no longer, e don depart for where Yul Edochie dey. So na shaft na e be. E no be bird now, e no be bat. E no be pot, e no be kettle. E just dey, dey float. If e dey for Judy Austin house, im mind no dey dey at rest. E go dey im own house, im mind no dey dey at rest. Now e don turn to double-edged sword. Two-faced man. He can never be a straightforward human being for im life again. That is what polygamy does for people life. A lot of people wey be say they don enter into this polygamy, they say, one person say im papa, for this im papa old age, now im papa dey regret say why e no go join seminary. Say because polygamy don dey use bottle dey baba im papa head because of polygamy. How can somebody just because of 5 minutes pleasure, 5 minutes enjoyment, take scatter everything wey e don build? Now, if you look at this humble May, if you look at this God-fearing woman, you go see say she don build, she don toil day and night to build this mansion. Judy Austin, e no hard am to scatter. That is why. So all their plan no work. Now May don come out o. May don finally say, "Okay, enough is enough." Shey na because of, na this mansion now, na im be the thing wey be say e connect me and you together. Oya, kukuma sell am. Make we share the money. I carry my own, I go start my own life. You kukuma go dey with your Judy Austin. Now, the koko of this whole matter now be say, this coconut head, you, e no want to leave May, and e no want to leave Judy Austin. Now people say, "No, only you cannot be bird, only you cannot be bat. You must choose one." Now the matter now be say, I say make I carry come let una know say the latest one wey e dey ground now be say, dem say May Edochie don call Yul Edochie allegedly say this mansion na to share the money o, sell and share the money. They don even put am for sale, they don auction am. Una dey see am so. Na the thing wey e dey ground be that o, my people. How una see this matter? Wetin una think about this whole thing? Wetin May do, I think e good because this nkpari, this insult don too much. May Edochie say he want to get a rest of mind. Since e be say na this house, na im be the thing wey be say e dey connect two of them. Oya, make dem divide the house, make everybody, make dem share the money, sell the house, share the money. Make e carry im own, go start im own life. How una see this matter? Make we continue this discussion for comment section. Una do o.